En plezir pour rezwenn nou pour bann rapor de spor. Bonswar. Apepre en ventenn zenn atletik ki pratik taekwondo, ki sorti dan Warrior Taekwondo baze Grand Anse Mahé e Royal Taekwondo ki li i baze Anse Royale, ti zwenn dan en konpetisyon taekwondo dan sant kominoter Anse Royale. Sa ti permet zot demontre zot abilite dan sa spor e anmenmtan konbat pour meday. Sa tournwa ti konmans avek kata e ti swiv avek bann konba. Annou swiv bann pwen for sa konpetisyon. Se dan sant Anse Royale, Sanmdi apremidi, ki bann zenn atlet taekwondo ek bann siporter ti met lagranm. Tou bann konba ti dire pour 2 minit, savedir de round, 1 minit, 1 minit sakenn. Zis de atlet dan kategori mwen 30 kilo pour bann fiy, savedir drwat dan final, Jenisha Alphonse dan sentir zonn ti pe konbat kont Hope Barra. E la menm si i paret ki Hope Barra i tap pli for, me Jenisha Alphonse, ki form parti lekip Royal Taekwondo, ki baze Anse Royale, i persiste e fer plis pwen pour sorti ek sa viktwar. Mon santi mwan konmsi ler mon fer ankor, mon kapab ganny lot meday lor, mon kontan mon ganny lot meday lor. Mwen 30 kilo pour bann garson, Nicholas Paskovich, sentir zonn, kwen ble, li son oponan se Alexander Adrien, kwen rouz, ki osi annan en sentir zonn. Lentansite ti en pe pli o ki sa konba ki nou'n war oparavan. E la, avan ariv dan final, Paskovich, li i bat Zacharias Ismael, Adrien, li i bat Pedro Bristol. Toulede atlet pa ti pe tro koste kanmarad, me plito servi zot kik pour kit distans e esey fer pwen san riske ganny kontatak. E la se Nicholas Paskovich ki dan lekip Warrior Taekwondo Grand Anse ki sorti venker. Premye round ti fasil, dezyenm round ti en pe oke, me dezyenm round pa ti ditou satisfe avek. Kategori mwen 40 kilo pour bann fiy, ti annan zis trwa partisipan, savedir zis en semifinal, kot Lorena Dorothée, sentir rouz, osi dan kwen rouz, ti bat Ezra Isaac. E la dan sa enn lager, i ti pe fer fas kont Lia Bibi, sentir ble, ki osi dan kwen ble. E la otomatikman i tonm drwat dan final. Menm si Lia Bibi pa zanmen les moral tonbe, i toultan releve, me lafors kou Lorena Dorothée ti bokou pli for, e la nou ti vwar Dorothée sorti ek sa viktwar. Ti en travay, met plis zefor, met plis lafors pour mwan ariv pli devan. Lentansite i kontinyen monte dan sant kominoter Anse Royale, kategori mwen 40 kilo, zis de partisipan, savedir nou al drwat dan final, dan sentir ver, Christine Alphonse, dan kwen rouz, ti bezwen konbat kont Hicham Emmanuel, sentir rouz, dan kwen ble. Nou ti kapab vwar sa de atlet i annan bokou potansyel. Emmanuel i agresiv e tap for, e Alphonse li i kalkil byen son distans e servi byen son lavantaz grander, sirtou avek son bann kik ki ariv byen dan figir ek kouraz. Pandan sa konba, Alphonse i met Emmanuel de fwa ater, kot Emmanuel i touzour debout e kontinyen son konba, me sa pa ti ase parski son oponan Christine Alphonse, ki dan lekip Royal Taekwondo Anse Royale, ti pli anvi sa viktwar, e sanmenm ki ti arive, e sa ki ti rezilta sa enn konba. Ti ase byen pour mwan, mon pe ganny douler lo mon ledwa. Be se pour nou lager ansanm pour mon bann tim, pour ganny pour mon tim. Lo progranm ti osi annan konba pour bann kategori pli o ki ti anmenn leksitasyon. Apre sa, Prezidan Lasosyasyon Taekwondo pour Sesel ti donn son reaksyon lo serten bann konstrent ki zot rankontre. I ti osi fer nou konn zot plan pour lefitir. Bann pli gro kategori, definitivman kou pli for e en pe plis kontrol e zwe lespri i lo en lot nivo, parski laz i zwe en rol. Kategori mwen 52 kilo, la konba ti ant de atlet ki form parti lekip Royal Taekwondo Anse Royale, Jaden Alphonse, sentir rouz e kwen rouz, son oponan se Cham Kilendo, dan kwen ble e osi sentir rouz. Diferans sa de atlet, Alphonse i pli fit e tir bokou plis kik e i pli fleksib, e Kilendo li i annan bokou kouraz, i tap for, sirtou son back kick, e par ler difisil konnen kan sa back kick pe vini osi. Me problenm ti vin letan Kilendo ti'n fatige, e Alphonse i totalman pran kontrol. E i ti pe vey byen sa bann back kick aprezan, kot i ti pe tape e met distans e osi defann ase byen. E alafen se Jaden Alphonse ki sorti venker. Serye, selman kanmenm mon ti pe perdi, mon'n met lafors mon kapab gannyen. Mon dir mersi ek mon ser ki'n train mwan pour mon kapab lager byen. Nou bouz dan kategori ouver pour bann fiy, ti annan trwa partisipan dan sa enn kategori, savedir zis en semifinal. Anika Emmanuel dan sentir rouz e kwen rouz ti bezwen fer fas kont Natisha Stephen kot i fer en viktwar, e la dan final i ti bezwen fer fas kont Shana Kilendo, sentir rouz dan kwen ble. Sa konba ti draw de fwa, ziska enn i fer premye pwen, e se Anika Emmanuel ki dan lekip Warrior Taekwondo Grand Anse ki sorti venker. Mon enspire, mon dir koumsa mon kapab fer li dan mon lespri. Apre, mon mazinen ki mon granmanman in dir mwan, i dir mwan koumsa la, si mon perdi la, mon pa pou ganny sokola. Savedir mannyer ou santi ou la? Well, mon kontan mon pa ganny mon sokola. Kategori ouver pour bann garson aprezan, Adrian Rignas dan kwen rouz, son oponan se Carlos Barra dan kwen ble, de oponan ki konn kanmarad tre byen parski zot dan menm lekip, sa se Warrior Taekwondo Grand Anse. E la zot ti montre zot abilite teknikal e osi agresivite, e menm zot bokou pli fleksib parski ou kapab dir zot in grandi dan sa spor depi tipti e zot lekor in fini adapte. Zot bann mouvman ti lo standar e apre sa de round 1 minit, se Carlos Barra ki sorti venker sa enn kategori open pour bann garson. Nou train ansanm toulezour nou. Konpran, prezan nou ganny sa menm lagam, nou ganny sa menm agresivite, be wi. Mon proud pour mon lekor, satisfe ek mon pwen, satisfe ek mon lekor. Menm mon oponan osi, menm mon team. E wi, mon kit tou ladan lanmen Bondye. Manrmay in debrouye, manrmay toultan i sot nou lekspektasyon. Manrmay i vin avek nouvo keksoz, zot prepare depi konmansman lannen, nou'n prepare ziska la. Manrmay in debrouye, zot in travay dir pour zot kapab ganny zot rezilta. Nou nepli ganny landrwa parey Port Glaud, nou ti annan landrwa pour train, me prezan nou nepli ganny landrwa Port Glaud, manrmay Port Glaud in bouz Grand Anse. E in fer nou perdi en kantite manrmay osi, akoz manrmay Port Glaud pa bokou ki vin Grand Anse. Se mwan nou ganny en pti git manrmay ozordi pour train. La nou annan zis Grand Anse avek Anse Royale pour le moman. Pour pli tar, nou a gete si nou kapab ouver en lot lekol, en lot landrwa pli tar. La nou annan nou en sanpyona ase enportan, nou annan enn nou pe ale Moris Desanm. Manrmay in fini konmans travay pour al sa sanpyona Moris. Me selman nou pe lokalman, nasyonalman, mon krwar an Novanm, nou pou prepar manrmay plis. Zis met parey en rehearsal, prepar zot pour sa konpetisyon Desanm. Nou war volleyball aprezan. Premium Spikers ti'n fini asi tit sanpyon pour sezon 2024-2025. Zot dernyen match ti plito formalite kont Beau Vallon, ki'n dezay lafors dan volleyball Sesel. Spikers ti triyonfe ler i fer viktwar 3 set lo 1 lo son oponan. Dan sa premye set, lekip Beau Vallon an zonn ti'n pran en lavans lo Premium Spikers ler zot fer skor vin 5-0. Spikers ti dousman dousman antre dan zwe, ler zot reisi ferm en pe lekar pwen, skor ti'n ariv 10 lo 6, me a sa pwen, se ti lekip Beau Vallon ki ti ankor devan. Spikers ti reste konsantre dan zwe, la zot koste e met skor egal 14 partou. Spikers ti pas devan e kree en lavans 6 pwen pour fer skor vin 21 lo 15. La sa lekip an ble i ale pour ranport sa premye set lo skor 25-17. Dezyenm set, lekip Beau Vallon ti konmans en pe pli for. Ankor zot pran en lavans ler skor i 5 lo 1, me Spikers ti reantre dan zwe boner menm pour anpes sa skor esap zot. La dan sa set, skor ti reste pre ant le de lekip, 14-14, 17-17 e menm 20 partou. Me se ti lekip Beau Vallon ki ti pli anvi sa enn set, e se ti zisteman sa menm ki zot ti fer ler zot ranport sa set lo skor 25-21. La le de lekip ti ranport sakenn en set. Premium Spikers ti konmans sa trwazyenm set pli mye ki sa de premye set, kot boner zot ti pran en lavans lo skor 6 lo 2. Sa lekip an ble ti gard zot lavans ler zot agrandi lekar pour fer skor vin 14-16. Spikers ti sa lekip pli for dan sa enn set, kot zot ti domin lekip Beau Vallon konpletman. Skor ti'n ariv 17 lo 8, la ti pou difisil vwar ki mannyer lekip Beau Vallon ti pou sirmont dominasyon Premium Spikers. Ankor enn fwa, Spikers i ranport sa enn set lo skor 25-11, ki fer skor vin 2 set lo 1. Katriyenm set, Premium Spikers ti kontinyen lo menm lelan, kot komansman zot ti'n pran en lavans 5 lo 1, me deswit lekip Beau Vallon ti regroupe e remet skor egal 5 partou. Si lekip Beau Vallon ti anvi anvoy sa match dan 5 set, zot ti pou definitivman bezwen fer li dan sa enn set. Me Spikers ti annan en lot lespri. Premium Spikers ti pran lavantaz dan sa katriyenm set, ler zot kit lekip Beau Vallon deryer, skor ti'n ariv 17 lo 7. La Beau Vallon lebra ti'n tonbe e Spikers ti reste konsantre. Ankor enn fwa, Spikers i pran en lavans lo skor 20-12. Ankor la ti difisil pour vwar ki mannyer Spikers ti pou les zot lavans tonbe e zot ale pour ranport sa katriyenm set lo skor 25-14 e ranport sa match lo skor 3 set lo 1. Well, pa'n tro alaoter, konnen napa sa motivasyon parey ler ou pe lager pour lig. Zot already ganny lig avan sa dernyen game. Me selman lesansyel in ganny fer. Selman parey mon pe dir, it's not nou nivo ki nou abitye perform lo la. So, selman mon vreman apresye, nou ganny lig, nou travay tre, tre for. Even though ti annan bann ups and downs during the sezon avek bann fixtures, bann gran peryod kot nou pa'n zwe. Hopefully, sezon prosenn, things will get better. Anyway, mon mazinen ozordi pa nou zour, parey ou vwar, i annan pour performans ki nou'n fer. Me selman pour kalite zwer ki nou annan, nou'n sey nou mye pour nou annan. 3-1, mon ase satisfe, malgre ki mon krwar nou bann garson ti devret fer en pti pe pli byen ki sa. So, sakenn son zour, mon mazinen ozordi. Petet en pti pe kwa ki pa'n marse dan lekip ozordi? Bon, mon pa pou dir pa'n marse, mon pou mazinen pour dir sa ansanm, nou pa ansanm. Akoz ler nou war en serten seksyon, serten i marse, resepsyon i pa arive, si ou war latak i marse, petet blok i pa vini. Mon mazinen petet sa ansanm pour met ansanm konman en lekip ki pa'n vreman marse. Apard bann match ki'n ganny dekrir konman lamazorite ki ti enteresan dan sa dernyen lazournen dan Palais des Sports, Federasyon Volleyball ti osi fer prezantasyon lakoup avek bann lezot lekip ki'n ranport tit lig dan zot divizyon respektif. Lo kote bann fanm, dezyenm divizyon, Saint Louis Bombers ki'n fini venker dan set match, Bombers pa'n perdi okenn. Donk, i fini antet latab lig avek 21 pwen. Sa i vedir promosyon otomatik pour sa lekip. Airwave Sisters, li, i okip dezyenm pozisyon lo 15 pwen. Son dezyenm plas ti desid dan dernyen match Sanmdi. Airwave Sisters in perdi de game dan son parkour. Lo kote bann zonm, Saint Louis ki sanpyon. Sa lekip in fini lo some kategori zonm dezyenm divizyon avek 16 pwen. Parkour Saint Louis, senk viktwar ek en sel defet kont lekip ki'n fini dezyenm, Island Boys, ki baze lo La Digue, ki konpri bann zwer lo Praslin ek La Digue, ti batay pour dezyenm plas li osi dan son dernyen match. In fini avek 12 pwen. Sezon 2025-2026 i ekspekte demare an Oktob. Apre ki lekip Grand Anse Praslin ti ranport konpetisyon Unity Relay sa lannen, ladministrasyon distrik ti organiz en resepsyon pour sa bann atlet, sa ti avek bi pour rekonpans zot e montre lapresyasyon pour zot sikse. Sa ti fer kot restoran Capricorn Anse Kerlan. Nou rapel ki an Zen lekip Grand Anse Praslin ti ranport konpetisyon Unity Relay, ler zot ti fini premye dan en letan rikord, 2 zerdtan 8 minit 32 segonn, kot zot ti'n bat lekip Côte d'Or ki ti fini dezyenm. Zisteman, lotorite distrik Grand Anse Praslin ti organiz en resepsyon an siny rekonesan pour zot sikse apre ki zot ti'n detronn Baie Ste Anne, venker 2024. La ti annan mo remersiman ek lankourazman pour sa group atlet. Tou bann atlet, tou bann lorganizater pour sa, e osi tou bann de fason ou lot ki'n kontribye, ki'n sponsor pour fer sa levennman vin en realite. Alor, gouvernman lokal avek tou bann partner, nou'n vin ansanm, e nou dir osi mersi, eskiz mwan, msye lafanmir Goldlay pour fer provizyon en tel landrwa pour nou fer sa levennman ozordi swar. So, parey mon'n dir, mon pa pou tro tarde, nou la pour nou pas en letan ansanm, pour nou rekonnet sa achievement pour Grand Anse Praslin, pour Praslin osi. E apre pour nou pas en pti moman ansanm, pour nou konnet kanmarad en pti pe plis, pour nou prepar nou, apre pour nou koze, pour nou strategize pour lannen prosenn, pour nou pran li ankor, en. Mon konnen bann atlet pou marye lannen prosenn pour segonder. Me selman si zot vin Praslin, nou pa pou poz zot ankor, en. Nou pa pou kit zot laba marye, ler pou fer sa konpetisyon. Nou poz zot pour zot desann pour nou fer li ankor, pour nou retenir nou tit. Lekip Grand Anse Praslin ti konpri 20 dimoun, e dan sa resepsyon ki ti'n ganny organize pour zisteman rekonpans zot, zot ti resevwar en sertifika ek en tokenn lapresyasyon. Chantal Souf i team leader lekip Grand Anse. Mwan i en gran loner ozordi akoz mon ti promet zot, si nou sorti premye, ozordi mon pou fer keksoz pour zot e non Zezi mon'n arive fer li. Mon remersye osi mon bann staff, gouvernman lokal, liaison, MNA, mon krwar zot tou ki la. in fer sa zefor, zot in determinen, e zot in reisi fer li. E nou fer li ankor lannen prosenn, en? Dir pli for. OK, OK. Bann partisipan in byen akeyir sa linisyativ ki'n rekonnet zot zefor. Ya, i en bon keksoz, wi. Wi, mon satisfe ozordi zot in organiz sa pti parti pour nou. Mon byen kontan osi, mon felisit zot tou, tou bann ki'n vini osi. Zisteman, avek Unity Relay ki'n vin anyel e organize pour mark lafet nasyonal, lekip Grand Anse Praslin deza in dir ki zot in pare pour zot al defann zot tit an 2026. Federasyon Foutbol Sesel in konmans met bann nouvo sez modern dan bann stasyon foutbol. Zot in konmans avek Stad Linite lo Mahé. Sa i enkli bann sez pour bann zwer ki pou antre konman ranplasan, 23 an tou, kat plas pour zofisye ek en tinel pour bann zwer sorti dan vestyer. Sa proze i form parti en zefor pour moderniz bann landrwa kot i zwe foutbol, espesyalman Stad Linite, pour kapab ganny sertifikasyon avek CAF ek FIFA. Sa proze ti ganny soumet avek FIFA preski 2 an pase, e kontinyasyon renovasyon teren artifisyel ki osi ti ganny finanse par FIFA. Sez ek tinel pe ganny mete anba progranm FIFA Forward 3.0 e in ganny enporte sorti Lafrans, zis parey bann ki servi dan bann final Lakoup AFCON. Anmenmtan, gouvernman atraver NSC ek SIA pe fer lezot renovasyon parey vestyer, lasal zofisye, twalet piblik ek lezot fasilite pour anbelir Stad Linite. Resaman, en zofisye CAF ti vizit Stad Linite pour gete si Sesel pou kapab akeyir bann match Lakoup Konfederasyon CAF pour bann klib, bann match Champions League e osi bann match eliminatwar Lakoup Mondyal an Septanm ek Oktob. Zot pe esper rezilta dan rapor CAF. Bann premye zwer ek zofisye ki pou servi sa bann nouvo fasilite, se bann garson ek fiy ki pe partisip dan Ze CJSOI mwan prosen. Mazorite bann match, enkli final, pou zwe kot Stad Linite. Serten match pou osi zwe lo AstroTurf. Nouvel i termin la, mersi pour swiv.